gynna ni ryw gwta 8 munud, ryw 10 munud ar ôl. Dwi'n trio meddwl am rei o'r cwestiynau dwi ddim di holi. a ella na i fynd yn ôl gynta at Elgan. A dwi'n siŵr wneud Wyn dod yn ôl i fewn o fama. Nes ti sôn am bod chdi'n sgetsio, modelu, y cynnyrch da ni'n gweld ers dalwm, blynyddoedd pan o'n i'n y coleg, os oedd gennych chdi sketchpad beiros ac eich rei o'r marker pens drud, oeddech chdi'n oce, oeddech chdi gallu bod fatha student. Nath dros hannar yn myfyrwyr blwyddyn gyntaf ni llynydd prynu argraffydd 3D i hunan. Mae'r pris rhain di dod i lawr. Faint o'r sort of y dechnoleg, dwi'n galw nhw newydd, maen nhw o gwmpas ys blynyddoedd, ond yn Saesneg be'n nhw'n galw rapid prototyping, 3D printers, faint mae hwnna wan yn rhan o'ch sort of dy waith bob dydd chdi, a sut mae hwnna'n effeithio chdi mewn ffordd? Swn i'n dweud, mae'n di dod probably yn eitha central i be dwi'n neud o'n fatha, os dyn ni'n designio beth, os gen i'n amser neitha fynd ar y printer pretty much straight away, because mae'n ffordd really dda o gael o beth sy'n eitha detailed, especially os dyn ni'n neud beth allan o plastic. Mae'n really dda, because dyn ni'n gallu actually gallu testio fo efo actual electronics neu rhywbeth yn efo hefyd, ac mae'n actually neitha representative o be mae'n di fod yn actually look down. Ond weithiau ma'n wrach, wel, yn ban fi, weithiau ma'n gormod o reliance o'n efo wrach wan, gan bod o'n mynd mor popular a bod o'n mor useful, ond weithiau ma'n just gwneud bethau, fatha ma'n gwneud foam models wrach just ar pnawn yn well na spendio dydd yn cadio beth fyny, a wedyn gwachod dydd o printio, a wedyn dall bod o'n wrong. Weithiau bach yn bach too easy. Ac weithiau mae jyst gwneud foam models efo llaw mewn pnawn yn mynd i fod mwy gwerthfawr na'n gwneud yna. O'n i'n sgwrsio, mae'n siŵr wneud Wyn ddod i fewn o fyma, achos y challenge dwi'n meddwl mae myfyrwyr, dwi'n licio deud hyn achos mae gen ti myfyrwyr sydd eisiau creu i gwaith gorau trwy'r amser. Ond weithiau yn y broses ti'n gweithio hwnnw fo, neu yn y prosiect, ti just, fel ti'n deud, ti just angen bod yn sydyn i... Mae dy syniadau di, bedio di, mae dy feddwl weithredol di, working memory chdi, dwi'n meddwl, yn 7-13 eiliad. So, dwi just yn meddwl am yr holl syniadau na dwi di golli, achos bod fi'n rhy slo yn sketcho, neu'n rhy slo yn cad. So, dwi'n mwyn gwybod Wyn, ti yn dylunio fatha cynnyrch reit benodol, sut mae'r, beth mae'n galw fo'r ail adroddus, yr iteration na, sut mae hwnna'n gweithio lliw ti a ni? Ie, cytuno'n llwyr efo Elgan, mae cael argraffydd yn y swyddfa yn hanfodol wan o gyfer unrhyw fath o studio dylunio. Ond mae... Diolch moch gen i fi pa ffordd mae rhywun yn testio'r syniadau. Os diolch sketch, mae sketch yn prototype iddo fi. Dwi'n gwybod mae'n prototype. Mae diagram efo post-it notes ar y wal, mae hwnna'n prototype. Mae pob dim yn prototype, achos mae bwriad wedi dysgu ohono fo. So, dim ots be ydi os ydych chi'n gorau plygu darno cardboard neu, neu rhywbeth, neu rhywbeth, sy'n rhywbeth allan o unrhyw fath o defnydd. Ond bod chi'n dysgu ohono fo, beth mwy pwysig. Eto, beth dwi'n trio cael rei disgyblion allan ohoni, myfyrwyr allan ohoni ydy, lle maen nhw'n mynd, dwi'n sketcho, wedyn na'i wneud model, wedyn na'i wneud rhywbeth arall, a wedyn na'i fynd i'r cynnyrch terfynol. Lle dwi'n dweud, wel, jyst dechrau fo model, dechrau fo rhywbeth 3D, a gweld sy'n mae hwnna'n edrych. Da ni'n gorau sketcho bob tro. Mae gormod o bwyslais weithiau efo fatha Instagram, a mae yna gwefannau fatha Behance, sy'n lle mae sketches pobl anhygol yn wedi gwario oriau yn perfectio nhw, i roed nhw ar gyfer i pawb i gweld, ond dim dyna fel y math o bob dwi wedi gwneud un sketch sy'n wedi dweud da ar gyfer pob mil dwi wedi gwneud ar, fatha, fel maen nhw'n dweud yn typical o'r gefn hanky, neu beth o'n hynny. Dyna sut mae o'n dweud, mae'r offer gorau dwi wedi oed ddefnyddio, oedd wal, fatha whiteboard wall gen ni yn yr swyddfa yn design reality, wedi sgwennu fatha whiteboard sy'n gen sy'n ôl i'r Elgan fanna. Hwna di'r offer gorau sgennau o ran dylunio.
o ran gael pobl rownd efo'i gilydd, tîm o 4 neu 5, i feddwl am ryw fath o symud i gweithredu hefo'i gilydd, dyna di'r peth mwy o pwysig. Nes i neud nodyn oedd Ann y siarad gyna, a nes ti sôn am yr dyfal barhau. A y gair nes i sgwennu oedd Insta, cos o'n i eisiau dod yn ôl i hwn. Dwi jyst eisiau gwneud o'n hollol glir, mae beth ydych chi weld ar Instagram bobl, di hwnna ddim yn bywyd go iawn, mae jyst beth mae pobl eisiau chi weld, right? A mae pawb yn euog ono fo, fatha'r ddelwedd berffaith na wedyn tu ôl fo, mae byd yn disgyn a chwalu, mae bob dim yn explodio bach i tu ôl fo. Ond, ia, mae na dilynwch y pobl yma ar Instagram, ar y gwefannau yma. Dwi'n dilyn dylunwyr a dwi'n gweld eu gwaith nhw. A fel mae Wyn yn deud, maen nhw wedi treulio oriau, mae o'n gret fatha rhywbeth i ysbrydoli fi a mynd, wow, swn i'n licio, swn i'n gallu gwneud hwnna. Ond dwi hefyd yn gwybod, no way bod wedi gwneud hwnna'n rhinwedd i swydd yn datblygu'r cynnyrch, cos fysa'r yr amser ddim gyna fo i dreulio'r amser yna. Ond, ia, Ann, dwi'n gwybod yr dyfal barhau yna. Peidiwch gwario gormod o amser ar Insta, a peidiwch defnyddio Insta fel eich craidd, ti'n gwybod, inspiration, sy'n ni'n dweud. Mae eisiau trio bod yn mwy gwreiddiol, does, ti'n gwybod, mae eisiau, sy'n ni'n dweud, meddwl am yr deunydd neu natur neu wbath, y llwybr, trach na be mae rhywun arall i wneud. Ond mae yna lot i ddysgu arno fo, bendant. Cael meddyliad, pa mor wahanol fysa fo heb ddo fo. Dyna gyda ni. Dwi'n misio swnio fatha'r hen ffogis yn cyn yr internet. Ond mae hwnna wir hefyd sialens i chi ddisgyblion pan da chi'n ymchwilio am rhywbeth. Anwybyddwch y 5 tudalen cynta o'r search engine, cos mae pawb yn ffeindio rheina. Cerwch yn ddyfnach, chwiliwch am yr pethau gwahanol na. Be dwi'n dweud, cerwch lawr yr sort of twch cringan na a mynd ar ôl pethau. A wrth gwrs, mae pethau mor hawdd, mae'r wybodaeth mor hawdd i gael gafel arno fo oes yma. Ond be dwi'n teimlo ydi, mae pobl jyst yn sbio arno fo am eiliadau a ti'n anghofio. Neu sialens i pawb heno, steddwch i lawr, ffindiwch llun rhywbeth da chi'n licio, a jyst edrych arno fo am funud cyfa. Setiwch y teimar. Astudiwch y llun na am funud i weld llinella, patrwm, lanes, proportion. Dwi'n mo, jyst sbiwch arno fo am funud. Dwi'n mo gwybod. Hwna di'n challenge i chi. Reit. Dwi'n ymwybodol. Mae i weld os yna gwestiwn. Mae yna gwestiwn i Wyn. Be oedd y prosiect cynta i chdi ddylunio? Ti'n cofio'r peth cynta nes di? A wedyn y prosiect cynta gys di dydalu amdano fo pam nes di ddechrau job chi? Mae'r ddau ddim peth mewn. Prosiect cynta, dwi'n cofio wan, yn ysgol Creiddyn gwneud arwydd ar gyfer y tŷ, dyddio pren a metal, ac mi oedd hwnna dal i fod ar tŷ mam o dad ers 20 mlynedd. Dwi'n cofio hynny'n iawn. Ond be o'n i'n ymwybodol oedd yr athrawon dylunio gen i'n Creiddyn yn annog pawb i wneud rhywbeth gwahanol. Ddim gwneud rhywbeth typical, rhywbeth just ymhongian efo rhyw chain, neu rhywbeth hollol gwahanol yn drydydd dychymyg ynde. Dwi'n hyd yn cofio hynny, gafod ar tŷ mam o dad. A wedyn, o'n i'n lwcus iawn gas masg y byddin nes i fath o blwyddyn pan nes i gweithio design reality, pan nes i orffen coleg, ac oedd yn diddorol iawn. Dwi'n moflaid hyfan o'n byd fel yna, ond o ran offer diogelwch, dio mwy na'n byd, ond oedd o fraint o cael profiad o y prosiect yna, ar gwahanol fath o offer, o rhaid i'r gas masg yna bodoli hefo mewn helicopters neu tanks neu bob math o bethau fel yma Elgan neu bob dydd. Dyna sy'n diddorol ynde, jyst y gwaith ymchwil dwi'n mwynhau bron weithio mwy na'r gwaith dylunio. I dysgu am gwahanol bethau rhyfedd. Dwi'n meddwl bod gennym ni thema ar gyfer sgwrs arall efo yma, moeseg mewn dylunio, ethics, ia? Wyt ti'n dylunio rhywbeth, wyt ti ddim yn gyffyrddus efo fo dy hun, ond mae hwnna'n drywydd hollol wahanol. Ti wni chi fewn mewn bythefnos bobl na chi. Reit, so, na i drio cau pen y mwdl rwsyd. Dwi'n mwyn gwybod, o'n i'n sgwrsio efo
dylunydd chydig yn ôl, a oedd o'n gweithio lawr yn Llundain a gweithio fo cwmnia yn cychwyn fatha start-ups a buddsoddiadau mawr a balli, ac oedd o'n deitha fi, ac oedd o'n chwip o ddylunydd i hun, ond oedd o'n deud, mae dylunio mond rhyw 1 neu 2% o beth dwi'n neud yn y mywyd bob dydd. So eich yna i orffan wan bobl, achos eto da ni isio pwrpas y sgwrs mae hefyd mewn ffordd ydi tynnu ar y sgilia da ni'n datblygu. So fe gyda ni'r sgilia calad fel maen nhw'n galw, does y sgilia technegol. So da ni'n gallu sketcho neu ti'n gallu defnyddio CAD. Be sa chi'n ddeud, dwi'n ymddihiro cos dwi ddim di rhagrybuddio nhw am y cwestiwn yma, be sa chi'n ddeud ydy'r sort of ag eithrio dy sgilia dylunio a dy sgilia gwneud a dy grefft, be di'r sgil pwysica arall sydd yn sort of, dwi'n mwyn gwybod, yn eich dydd chi, yn eich bywyd a'ch gwaith chi mewn ffordd. Eich ar gwaith na'n bwysicach, dwi'n mwyn gwybod. Dwi'n jyst mynd i weld os di rwy'n yn gwirfoddoli i atab gyntaf fan gan i weld. Swn i ddeud, sy'n mynd dweud ar y tools, ddim llawer dim mwy. Mae gennau tîm a mae yna 5 o dylunwyr yn hŷ mi. Felly dwi'n o hyd yn gofyn pam. Felly, bod mae rhywun eisiau greu rhyw fath o syniad, dwi'n gofyn pam. A sut mae hynny yn mynd i roi rhyw fath o brofiad newydd i'r defnyddiwr yn diwedd. A dwi hyd yn gofyn pam. So, ond mae'r idea syniad yna, bod pob beth sy'n cael ei bwrpas yn y byd, a sy'n byd, sy'n dweud, mae rhywbeth o gorau bod, os oes am angen iddo fo, os am angen iddo bodoli, dwi'n meddwl, sydd dwi'n gweld pethau. Felly, gofyn pam, a gofyn pob peth, pam bod hwnna'n gweithio fel yna, pam bod hwnna lliw yna, pam bod yr handlan drws fel hyn, pam mae'r bob math o cwestiynau fel, pam mae'r siap. Achos mae rhywun di wneud y penderfyniad yna i bob dim sydd o'n gwmpas ni does Wyn. Mae rhywun di ista lawr a di wneud, mae hwnna'n mynd i fod fel yna oherwydd hyn. Weithiau dwi'n mynd pam chwaith, ond mae'r chwilfrydedd yna yn holl bwysig. Diolch Wyn. Dwi'n sort o sbio... Mae bosib dysgu sgiliau ar ôl hynny i ateb y problemau hynny, ond dwi'n meddwl mae'r cael yr agwedd yna o gofyn cwestiynau yn hanfodol i fod yn ddefnyddio. Diolch Wyn. Elgan neu Ann, pwy sydd am... Dwi'n gweld os di'n sgil, ond rach na attitude o fatha, bod yn curious, I suppose. Bod yna'n peth sort of pwysica i fi wan, especially gan bod fi'n sort of ifanc ag ar cychwyn career fi, I suppose, just ydi bod yn curious a bod yn barod i ofyn thrwy'n fatha o Wyn yn dweud, fatha pam bod rhywbeth fel a just acceptio bod fi ddim yn dall bob peth, a bod fi just i drio ffeindio allan, yr un cwestiwn yn stupid, obviously within reason, ond just gofyn gymaint o gwestiynau a bosib, really, wrth gymaint o wahanol bobl a bosib, a trio gweithio fo gymaint o wahanol bobl a bosib. Gwych, diolch Elgan, a wedyn, Ann, dim pwysau fa ma wan, ond hwn fydd yn gorffan y benod ma wan. Dwi'n ffeindio bod na gymaint o bethau ti angen gwybod sut i wneud. Maen nhw gyd yn tynnu o ddiwrth dy amser di o tynnu wrth amser fi o just creu. Ac mae siŵr mae'n syniad da i gael help mewn lot o feysydd eraill. Dysgu dipyn bach o popeth, ti'n gwybod, mae gen ti'r gwerthu, gen ti'r arddangos, gen ti cyfrifiadur, hyn a llall, bob math o bethau. Ond mae gyd yn dwy'n oddi wrth yr amser creu a amser byr yn yr wsos ydy'r actual amser creu a defnyddio dwylo. A dyna dwi'n caru, lle ti'n gwybod, ti'n gallu ymgolli yn yr dylunio a creu. Dwi'n meddwl dwi'n dylunio a creu'r un amser, achos dwi'n dylunio yn y deunydd weithiau. Dwi'n dal i ddysgu sydd mwy o hynny hefyd. Gret. Dwi'n meddwl, reit, gwych. Dwi eisiau mynd yn ôl ag ail wylio hwn a sort of ail feddwl a ystyried beth sydd wedi cael ei ddeud. So, dwi'n meddwl, mae'r cydweithio na, ti byth yn mynd i fod just y hun yn gweithio. Mae yna dîm, mae eisiau
gweithio hefo pobl eraill. Mae'r cyfathrebu yna yn andros o holl bwysig hefyd. Ond ia, dwi'n siŵr sy'n gallu sgwrsio mor ia, dwi'n ymwybodol, da ni 3 munud dros amser. Dwi eisiau diolch yn fawr i Wyn, Elgan, Ann, diolch i chi gyd ysgolion a disgyblion anhygoel Cymru sydd wedi ymuno fo ni pnawn 'ma. Diolch i GyrfaCymru, Tania a Dyfed am gyfarwyddo a sicrhau bod hwn yn gweithio i ni heddiw. Felly, ar hynny o eiriau, diolch yn fawr iawn i chi. Hwyl.